Ils ont frappé le pasteur et les trois responsables. Ils ont frappé la femme d'un responsable et les trois responsables à l'église. Mais vraiment, la gendarmerie, je pense que c'est faire le mal. Fkan-d rendez-vous mercredi, voilà. Voilà, voilà. Des provocations. الشاف، الشاف، عندي واحد السؤال ليك، معليش، الشاف، حبيت نسقسيك. شوف، ها. Voilà، يقدر يهضر sans. أنا معاه. أنا خويا، أنا معاه. أنا دوكا سيدي تنديوه. علاه؟ هذا حقي. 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 C'est mon droit de filmer. Donc, tura ẓur ad terju timo, voilà. Kecmen-d de force. Sans aucun droit, voilà. Là, à 7 h 06, en ce jour-là. Mais voilà, et Kecmen-d s culte, neẓra d acu ara xedmen. Filmi, filmi, روح. Filmi. أنا في دارنا حبيبي. Filmi. حنا غاضنا الحال، دخلوا بالسيف. لا، قالوا لي غلقوا نهار الأربعاء، علاه يجيو نهار الثلاثاء؟ On pose des questions, y a pas de réponse. Vous avez 48 heures, c'est 48 heures. حنا on a averti l'assemblée تاعنا نهار الأربعاء، كاع على بالهم نهار الأربعاء تسينيو، ومن بعد تجيو نهار الثلاثاء. On veut des réponses.